Meunyoe meulhöh jak mita blang-blang keudeh meulhöh dua ju. Bèk meulhöh daya. Beujeuet jumot bacut keu santri, beucarông bacut keu santri, bèk klik, bèk keunyeh that tanyoe udép. Beugagah bacut lah. Oh, galak gagah-gagah galak tapi teungak-ngak. Beugagah bacut jeuet keu santri. Beusantri lagèe santri Jawa, beujeuet lagèe Ustaz Abdul Somad, beujeuet lagèe Ustaz Abuya Hasyim Ar-Radhi, keunan. Igoe pakon cara-cara imeurunoe dibeulajar, ibaca buku, ibaca kitab, icok tarekat, isilsilah gurèe, göt ngon gurèe. Tanyoe ulama Aceh hasé juga. Jadi nyang jeuet peuratoe nyan bèk tusôb mantong bak tanyoe. Beuramé tusôb-tusôb laén. Yusop-yusop laén nyang ubit-ubit ureueng beucarông bacut. Na Yusop inoe? Pat? Sisôb hôi, pat? Oh, beuna cit tusôb-tusôb laén ukeue geulantoe tusôb jih. Beujeuet lagèe Abiya Ruhul Mudi, beupeuratoe, beuduek di ateueh ureueng ramé. Yo, lagèe nyoe beujeuet duek inoe, beubeuhe bacut ureueng. Nyoe malam nyoe, nyoe taduek inoe, ini butuh mental baja, Bung. Apa ke ini? Karena ureueng madu kalau keunoe, Pak Walid pi keunoe mata, Pak tokoh-tokoh masyarakat pi keunoe mata, Pak gurèe-gurèe pi keunoe mata, aneuk miet pi keunoe mata, ureueng inong pi keunoe mata, gadis-gadis, ladies-ladies keunoe mata madu. Ha kan? Karena han tajeuet duek sinoe jih meunyoe hana tabeuet pesantren, meunyoe kon pesantren, pesantren lagèe nyoe, meurunoe dalae malam-malam. Meurunoe, muhadharah malam-malam. Peugah haba, bèk teuka muhadharah ka teubiet. Lagèe ceurapai ya. Teuka muhadharah ka teubiet. Até jih keu teungku mah han teupeue teupeugah, até dong keu gob saudara-saudara kaum muslimin, saudara-saudara. Tanyoe bandum asoe syeuruga, saudara-saudara. Abéh asoe syeuruga seumayang, han teupeue ta asoe syeuruga. Pakon hana beuhôi duek inoe karena até muhadharah iteubiet sabe u keudè. Até muhadharah iteubiet sabe ya meu'en, malam Jumat hana jiikot muhadharah. Han jeuet lagèe nyan, ikot. Saya berada di sini, wahai anak-anakku sekalian, malam ini karena saya rajin waktu belajar dulu di Darul Munawwarah. Lôn ureueng ék muhadharah. Malam Jumat kèe hana kuteubiet keu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عظم مولدي كنت شافعا له يوم القيامة. طوبى لمن هدى للإسلام وعشته كفافا وقنع به. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. رب زدنا علما نافعا وارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا فيه. آمين يا مجيب السائلين. Tidak henti-hentinya, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana di ateueh bri Allah hidayah udép keupada geutanyoe bandum, khususnya umat-umat Nabi Muhammad, nyang Allah thok lam até untuk menjadi manusia yang mukmin, untuk menjadi manusia yang muttaqin. Ini adalah sebuah karunia besar dalam hidup ini. Banyak orang bermimpi ingin hidupnya bahagia dengan berbagai macam cara lam dunia, geumita ilah, geumita cara beuseunang geuh lam udép. Cuma kadang-kadang até tamita seunang salah jalur. Nyang keujeuet timoh peunyakét lam masyarakat, ingin leubeh cepat kaya, jeuet keu agen sabu-sabu. Keu kaya galak, jalur salah. Maka jih, timoh bak masyarakat geutanyoe, agen-agen judi, agen-agen sihé. Ih, sabab sihé meuagen cit. Nah, keujeuet dayah-dayah nyang ka le-le awak inong, meunyo jak ka iplueng lé, ka igrip lé. Ha, teuho meutiep ka iplueng lé lam paya. Karena pakon, memang jén nyan cit hana galak ai keu ureuëng beuet. Jameun kon jén nyan cit hana galak ai keu ureuëng beuet. Ureuëng-ureuëng beuet Yasin hana galak ai. Ureuëng-ureuëng beuet Al-Quran hana galak ai jén. Ureuëng-ureuëng meurunoe itikeuet 20 hana galak ai. Ureuëng-ureuëng seumayang cit leubeh benci. Ureuëng meuadab keu ma ngon keu yah cit hana galak ai jén. Nyang galak ai jén puih udeb ura-ura, udeb poya-poya, udeb poh-poh droe, pukul-pukul diri. Nyoe galak ai jén. Jadi kadang-kadang bak tamita bahagia, bak tamita seunang nyan salah cara. Pakon salah cara? Ingin cepat kaya. Di awak tanyoe meunan, di awak luwa nanggroe laén lom macam. Na teubaca lôn bak lôn teungoh kalon bak HP, karena kan lawét nyoe kan dumpeue bak HP kan. Lawét nyoe dumpeue bak HP. Keujadian meuseu ipok lé geulitan awak droeneuh inoe kan, kalon lôn ipok lé geulitan, geulitan, peue, ah? Geulitan apui. Hai mupok ureuëng inoe teuntée jak, keunan kalon lôn bak HP. Ata lawét nyoe dumpeue bak HP. Keujadian mupok bak HP, keujadian tutong takalon bak HP, keujadian idrop ureuëng takalon bak HP, keujadian iteumé sabu-sabu bak HP, keujadian iteumé ureuëng inong iteumé bak HP, keujadian mupok honda bak HP. Mupok kapai, mupok kapai ie. Dumpeue-dumpeue bak HP. Na lôn kalon bak HP sigoe, lam baat nyoe, igob imita raseuki di luwa nanggroe deungon cara nyang aneh. Peue cara nyang aneh? Na artis inong ijih khusos ipeubloe geuntot. Mungken na bak HP neukalon. Ijih khusos ipeubloe geuntot. Geuntot nyang nilai bèe jih. Nyang bèe jih super cap. Ipeubloe saboh kaca 1,4 juta. Bena kaca halôh bebe neujaroe sagai. Na jampu pulaén teuma biôh, jampu bungong-bungong kadang. Nyan sikhusos ipajoh i sinong pungo nyan. Sikhusos ipajoh jih bak iték jruek. Kacang. Pokok jih ata-ata kèk-kèk bèe geuntot. Igob hai thomé péng lé. Jadi para peunganggur-peunganggur nanggroe droe sideh, bloe dua-dua boh kaca sapo, teuh-teuh hana buet sira-sira duek bak-bak binéh. 1,4 juta saboh kaca. Dua boh kaca, 2,8 juta. Simanyam meuh. Nah, meunan. Nyang geulang gob teuh mita raseuki, tapi salah cara. Jadi gob mita raseuki lawét nyoe ngon geuntot imita raseuki. Nah, kan? Ha, maka jih tanyoe teuh-teuh itoh geuntot lé ngon bèk pih beungèh that, karena nyan kadang dang imeurunoe cara mita raseuki kadang. Ha, alhamdulillah, neubi lé Allah. Geutanyoe droe-droe mandum adalah ureuëng-ureuëng pilihan Tuhan. Ka trok neukeunoe u dayah, ka trok neukeunoe u pesantren, menjadi tentara Nabi, menjadi tentara Allah, takeurija bak Allah, takeurija bak Nabi, gaji bak Allah. Oke, jangan susah. Oke? Oke, jangan galau. Oke, tak boleh patah semangat. Ha, beuet aju ilèe, meu'oh keudroe. Lôn kubeuet cit teungku gét droeneuh awai. Kubeuet cit awai. Lôn sikula hana that panyang. Lôn tuan hana that panyang sikula, saya tamat SMP toh. SMP tamat lôn di SMP 1 Tanah Pasir. Di gedung sana. Lôn tamat SMP sagai kujak sikula. Kujak beuet keudeh bak dayah Darul Munawwarah, Abu Kuta Krueng. Jadi lôn jak beuet dari dayah Darul Muttaqin di Laga Barô sampai keudeh u dayah Darul Munawwarah Abu Kuta Krueng. Ke pernah ke sana? Pernah? Ndak? Alah, inoe duek bahasa Indonesia lom ai. Ini sang tinggai di urông lom. Bahasa Indonesia. Atau kajak keudeh Kuta Krueng. Tahu kah? Ah, lôn bak dayah Abu Kuta Krueng. Bak dayah Abu Kuta Krueng lôn beuet, jinoe ka lôn peudong pesantren di Gampông Meuraksa. Ke tahu mana Meuraksa? Enggak tahu. Ah, Meuraksa itu adalah bak teuteuet ade kakna. Itu dia. Jadi merdu, cuba. Ade kakna, ade kakla, ade kakton. Ideh di Meureudu. Jadi lôn di likot keudè Meureudu inan. Meunyoe keutik bak Google kadang rindu-rindu keu lôn, keutiklah Balai Amanah Gurèe. Deuh laju lôn inan. Dengan titel terakhir tamat SMP. Saya bukan S1, saya bukan S2, bukan D3. Tapi biarpun bukan D3, satu-satunya tengku muda yang berangkat ke istana dua kali, dua kali presiden, ini orangnya. Apa akhirnya? Ha. Tahun 2014, 2014, lôn geujak ngon Abu Kuta Krueng keudeh bak Presiden Susilo Bambang Yudhoyono di Kalibata. Jakarta, taék kapai mantong 3 jeuem. Jakarta beurangkat ngon Abu keudeh u Kalibata, menghadiri undangan resmi Bapak Presiden kita waktu itu, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. 2019, di kutika gejolak pemilu sudah gejolak ingin pilih antara Bapak Presiden Jokowi dengan Prabowo, salah satu ulama Aceh, 60 droe ulama Aceh berangkat ke Jakarta, tamah sidroe teungku, jadi 60 droe ulama, sidroe teungku biasa, berangkat menemui Bapak Presiden Joko Widodo. Ini orangnya. Apa ke ini? Makanya ada neuketik bak Google daftar ulama hadir ke istana, naroh lôn. Biarpun kayak gini, saya mantan alumni istana kok. Maka. Jadi lôn jak beuet keudeh bak dayah Abu Kuta Krueng. Tamat SMP sagai. Makanya sikula nyan peureulèe. Makanya meunyoe na sikula inoe SMP, SMP meuteumé jak sikula. Lheueh nyan hana sambông lé, jak beuet laju. Beujuah bajoe jeuet keu teungku, bèk-bèk hana peue-peue ka klik. Empu watang. Dan watèe meulhö-meulhö ngon, Walid mah lôn peugah, karena pih bunoe na tersebar video nyoe, watèe meulhö-meulhö ngon, bèk syuting, i teungku-teungku pih watèe na meulhö nami, bèk syuting, upload laju. Ini dunia sudah modern. Bèk tu dihantam lé pihak laén. Kalau uroe nyoe kan na kejadian nyang hana gèt di pesantren tanyoe di Bireuen. Geu-upload video tentang perseteruan santri di bilik santri. Ka hana gèt, bèk rekam-rekam tata geng jih. Meunyoe meulhö jak mita blang-blang di meulhö dua tu. Bèk meulhö daya. Beujumot bacut keu santri, beucarông bacut keu santri, bèk klik, bèk keunyeh that tanyoe udép. Beugagah bacut lah. Oh, balah nong gagah-gagah kalan tapi teungangak. Beugagah bacut jeuet keu santri. Beusantri lagèe santri Jawa, beujeuet lagèe Ustaz Abdul Samad, beujeuet lagèe Ustaz Abuya Hasyim Ar-Radhi, keunan éh. Igoe pakon cara-cara ngon meurunoe, dibelajar, ibaca buku, ibaca kitab, icok tarekat, isilsilah gurèe, gèt ngon gurèe. Tanyoe ulama Aceh hase juga. Jadi nyang jeuet peuratoe nyan bèk tusôb mantong bak tanyoe. Beuramé tusôb-tusôb laén. Yusop-yusop laén nyang ubit-ubit ureueng bicara macam. Na Yusop inoe? Pat. Sisôk hôi, pat. Oh, beuna cit tusôb-tusôb laén ukeue geulantoe tusôb jih. Beujeuet lagèe Abi Ar-Hudhudi, beupeuratoe, beuduek di ateueh ureueng ramé. Yo, lagèe nyoe, beujeuet duek inoe, beubeuhe bacut ureueng. Nyoe malam nyoe nyang taduek inoe, ini butuh mental baja, Bung. Apa ke ini? Karena ureueng madu galak keunoe, Pak Walid pih keunoe mata, Pak tokoh-tokoh masyarakat pih keunoe mata, Pak gurèe-gurèe pih keunoe mata, aneuk miet pih keunoe mata, ureueng inong pih keunoe mata, gadis-gadis, ladies-ladies keunoe mata mandum. Ha kan? Karena han tajeuet duek sinoe jih meunyoe hana teuabeuek pesantren, meunyoe kon pesantren, pesantren lagèe nyoe, meurunoe dalae malam-malam. Meurunoe muhadharah malam-malam. Peugah haba, bèk teuka muhadharah ka teubiet. Lagèe ceurapai ya. Teuka muhadharah ka teubiet. Watèe jeuet keu teungku mah han teupeue teupeugah, watèe dong keu gob syedara-syedara kaum muslimin, syedara-syedara. Tanyoe bandum asoe syeuruga, syedara-syedara. Bèk asoe syeuruga seumayang, teupeue ta asoe syeuruga. Pakon hana beuhôi duek inoe karena watèe muhadharah teubiet sabe u keudè. Watèe muhadharah teubiet sabe ya meu'en, malam Jumat hana jiikot muhadharah. Hanjeuet lagèe nyan, ikot. Saya berada di sini, wahai anak-anakku sekalian, malam ini karena saya rajin waktu belajar dulu di Darul Munawwarah. Lôn ureueng ék muhadharah. Malam Jumat kèe hana kuteubiet keu lagèe baroe na. Na deungö? Ha, bèk teubiet-teubiet, meurunoe muhadharah. Nyang na jak sikula SMA, hana payah that panyang SMP pih ka jeuet. SMP pih item carông ureueng nyang peuté yakin tabeuet. Lôn SMP kujak sikula, tapi tingkat u Jakarta, ka dua goe, ka dua goe, ku ampok presiden dua goe, meunyoe Jakarta ka 18 goe. Meunyoe Malaysia kadang na meu-8 goe, 10 goe ka kujak Malaysia. Tapi, taneuk peugah peue, dunia itu menanti anda para-para ilmu-ilmuwan muda ini. Apa ke ini? Teungak-ngak, teungak-ngak ke. Beujeulaih cut. Beujumat, deungö. Ha, peugah haba, peugah haba bicara bacut. Nyoe jak ukeue-ukeue mé ngon beuleu keunoe bèk droe mantong jak. Ha, sampai beudôh waboh ngon teungku, ha. Hai akan toe lé HP kalon kon. Ka deuh lôn inan. Beucarông bacut jeuet keu teungku, beujumat jeuet keu teungku. Lôn dak pi agé-agé nyoe SMP kujak sikula, karena kubeuet jeuet kubacut sapeue. Ka kira han jeuet kulôn jeuet kubacut sapeue. Dan lôn alhamdulillah na daya kucit, lôn dilôn ka ureueng ka ubat kon. Ka kira wakah Teungku Muhammad santai uroe geujak upa-upa teuh kon keh na. Ayah, ayah peugah-peugah maju. Kon, kon. Na daya kucit sideh. Dan bahasa-bahasa Inggris dua krek jeuet ku. I love you. Kan bahasa Inggris ya? Ya kan? You my love. Ya kan? What is your name? My name is Pandu. Nan lôn bak Pandu, Pak. You go go lam leubeh. Alhamdulillah, di ateueh pilihan Tuhan, geutanyoe menjadi manusia yang muttaqin. Menjadi manusia nyang na nilai teukutika tamati tameuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang, lam udeb nyoe tanyoe hana sesuai taharab peue nyang tahajat lé geutanyoe neubi lé Allah. Nyoe disinoe harôh saba. Tanyoe santri-santri kadang gét mak-mak bandum, santri-santri inong, tanyoe taudeb kadang cita-cita teuh lagée nyoe. Tapi Tuhan gohlom geubi Allah Subhanahu wa Ta'ala, gohlom geubi lagée hajat geutanyoe. Disinoe kheueh iduek bab saba, useuha lagée biasa aju. Bék keundu. Sebagai contoh paleng toe, di kutika tanyoe meukeuluwarga, tanyoe tameukawen. Ingin cita-cita hidup bahwa di kutika tanyoe meukawen akan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah tenang, mawaddah penuh kasih sayang, sakinah mawaddah warahmah penuh cinta kasih. Kon nyan tujuan mandum udeb kan? Lam nyan tujuan udeb, ladôm teuh tameukawen, ucapan selamat, man saboh donya diucap selamat, selamat bahagia, bro. Nah kan, selamat bahagia, bro, selamat menempuh hidup baru. Ituléh lom babak spanduk, ituléh lom babak papan bunga, selamat hari bahagia antara Yanti dan Hendra. Nah kan? Tertanda dari toke am. Beuseue papan bunga. Kan dah diucap bahagia kan. Rupa jih teuh tameukawen ka lagée talop lam kulkas rila. Tu'uem teuh. Hana bahagia teuh. Inong pép-pép leubeh nibak meusén weng tubée. Teuh tameukawen. Pép-pép ureueng inong leubeh nibak meusén weng tubée. Rupa jih lakoe meurumpok, tanyoe ureueng inong pih lakoe meurumpok kriet abu dok culo. Tapike tanyoe tameukawen gobnyan bahagia teuh. Karena han tateupeue rahasia lakoe keucuali ka jeuet keu lakoe teuh, dak ureueng inong gobnyan ureueng agam lagée nyan. Ladôm ureueng agam bèk ban tameukawen, ka lheueh tameukawen, ka lheueh tapesta rupa jih teuh, ka meugroe-groe agam nyan. Ka han tateupeue tanyoe lakoe meugroe-groe. Até ukuran ka lagée kipah buleuen. Na lakoe nyan kana hana pat taseutèl nyan kana ata awai. Dah hana ipeugah hai jih. Hana ituléh bak NA riwayat peunyakét meugroe-groe teuh, hana. Hana bak NA sabab jih nyan. Ladôm ureueng agam teuh geuéh, ladôm ureueng agam teuh geuéh teubiet ié babah. Lagée walét. Ukuran ié babah teuh beudôh beungoh ié babah nyan pih kon biasa, ié babah biasa kuyueb itreun, ié babah nyan kon lagée mesé sipitong watée itreun. Ya, meunan. Saba. Biarpun hana bahagia, saba. Teuh tameukawen geubri lé Allah, gohlom na hareuta dan geubri lé Allah, taduek ngon lakoe teukadang bak rumoh sewa. Gohlom habéh sewa, ka habéh lé strip. Gohlom habéh lé strip, ka habéh gah. Gohlom habéh gah, ka habéh wat lampu. Gohlom habéh wat lampu, ka habéh ié pèt. Beurangkapeue masalah, sakét aneuk dalam. Ya, akhé harus sabar. Harus ikhlas menerima keluarga. Itulah namanya berkeluarga. Bèk teubayang tem kawen keu mangat saja. Ndak. Meukawen nyan na mangat, na sakét. Na sakét, na mangat. Soe le sakét ngon mangat meunurot nasib. Ladôm nasib teutap meukawen mulus, ladôm nasib teutap meukawen kreueh ban keue ngon ban likot. Teuh kreueh ban keue ngon ban likot, saran lôn bèk brat neuduek u likot, beubrat neuduek u keue. Aleumiek ban keue bacut. Ha, meunan. Tanyoe kan tacita-cita beubahagia, rupa jih teuh tameukawen ka hana bahagia, saba. Pat tacok saba nyan cupo, nyoe sinoe di pesantren, tajak beuet, bèk bak Google, tajak mita resep-resep sabar. Hana idéh, nyang na idéh resep kueh tok. Resep sabar hai tamai idéh, keunoe jak bak gurèe, jak tanyong peue saba. Lakoe lôn pakiban. Lakoe lôn lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, jak peugah bak abu, lapor bak abu. Nyoe jak agam-agam lagèe nyan cit. Watèe kutika na inong beurmasalah, nyoe bèk bagaih that cok keusimpulan, bèk taleuek aju hana peue-peue, saba ilèe, hék bacut ka keu hék. Bèk hana peue-peue ka taleuek lé peurumoh, tem kawen kok hék. Teuh tamita jeulamé cukôp hék teuh. Teuh taleuek siat sagai, kadang ka taleuek nyan digoda lé Iblih jih. Iblih uroe malam digoda tanyoe untuk tanyoe pisah ngon peurumoh teuh. Cemburu sika leubeh rayeuk lawét nyoe kan jameun HP pih nyoe kan. Nyoe beurangkasoe na keunoe kan. Inong droe teuh na inoe. Inong gob na inoe. Lakoe droe teuh na inoe. Lakoe gob pih na keunoe. Karena kan dunia ini sudah bebas. Ndak ada penghalang lagi. Jameun nyoe tapeugah aneuk miet han tabi HP. Jinoe peue tapeugah aneuk miet han tabi HP. Nyang peureté nyoe na akun sapo-sapo. Oke, ada akun kan? Ada kan? Akun Facebook, WA, Twitter, apa? IG, apa? IG na? Nyan nyang na na Facebook, nyang na na HP, bèk gadôh kapoto cangguek, adak kapoto kèe-kèe sigoe. Kapeuék bak Facebook, kapoto walek-walek, kapeuék, kapoto ma-ma keuh kapeuék. Kadang ngon ma keuh sigoe ka selfie, krak kapoto. Ini ma gua. Malu mana? Gadoh pasoe ngon bak Facebook. Ka deungö? Oh, malam nyoe nyang na HP-HP, guru-guru, poto keudéh-déh sigoe. Ini dayah kami lagi mengadakan Maulid di Rasul yang diceramahkan oleh ustaz kami. Ha, peugah lôn. Hai lôn ceuramah kibèk peugah gob. Peugah peue deuh walek-walek, bèk gadoh poto DP cangguek. Luwat tu masa. Saba. Kadang-kadang gohlom bahagia neubi lé Allah nyoe keuh bab saba. Tanyoe kadang-kadang teuh meukawen galak teuka aneuk miet, tamita aneuk miet trok u Lhokseumawe keudéh bak dokto spesialis. Taleumu ubat, gohlom na cit aneuk miet. Ka lheueh tajak keudéh u Banda Aceh, gohlom na cit aneuk miet. Ka lheueh tajak bak Abu Kuta Krueng tamita ié ubat, gohlom na cit aneuk miet. Bak Abu Mudi ka lheueh tajak tamita ié ubat, gohlom na cit aneuk miet. Bak Abu Tumin, bak kubu Teungku Keramat, trok keudéh u Disam tajak bak seumeujid Amplah keudéh. Hana cit aneuk miet lom, saba. Bèk weueh até, manök ju lagèe biasa. Ah, nah, ka? Tameukat kadang cupo-cupo nyang peureuté-peureuté meukat nyan, meukat mi hana lagot kadang, meukat pisang goreng hana lagot kadang. Nyan bèk peudaleh gob ilèe, memang nasib gohlom geubri kaya lé Tuhan. Bèk-bèk ôk meukat mi teuh hana lagot, ka peugah ka ipeukeunong seureukah gob, ah. Wah, seureukah gob mi lagèe èk neuwot. Aneh lagot. Nyoe bèk-bèk ôk ka peudaleh lé keusehe. Hai peugah nyoe kana saingan, ka jak cok ileumèe u daratan tinggi keudéh. Ka jak ipuwoe blah déh gunong, nyoe ka iboh sang han lagot. Ata cit buet neuh murah maté. Rhah èk aneuk sampoe meulangong mi toh. Eh, dah pajoh mi. Teuh rhah èk aneuk inan ju ngon ié mi, ié nyan rhah pingan, nyan rhah èk aneuk. Cok ju teumok ngon pingan, rhah èk aneuk ju inan. Eh, dah pajoh mi. Meuke mudah aku. Ai peugah lé gob ka ipeukeunong, ka iboh, ka iboh lé gob, ka idengki lé gob. Pane buet cit meurah. Pane dengki. Buet cit meurah, ai peugah kana boh kruet. Peue hana boh kruet inan, i keudè dum boh kruet meukat. Eh, bagah-bagah that, tanyong bak gurèe-gurèe lé, teuh ka hana lagot, pakon hana lagot, oh. Teuh tameukat mi, teuh tacroh bada, pakon hana lagot. Kadang bada kiban lôn icroh, kadang pane lagot. Nyoe kalon ibireuen, di cok iju, ah. Igob icroh bada, bibinoe pisang-pisang, lipéh-lipéh keuneuk kon, bibinoe bada kon. Eh, droen ureueng inong dupak inan di cok iju, kon, ikheun di cok iju, kudu baru-baru dalam. Kon lagak-lagak icroh bada igob. Idroen neukon ikrukueh inoe teuh, croh bada saboh pisang lagèe nyoe jureuet lam minyeuk. Bulat dah jureuet lam minyeuk. Eh, dah bloe. Eh, dah pajoh. Teuh rhot lam minyeuk lagèe nyoe bada. Peugah lé gob bada. Made in Korea, lagèe nyoe bada. Tikrek-krek bada. Beuservis bacut. Igob neukalon imeukat, igob kalon imeukat, jilbab göt-göt ipeugöt. Jilbab isôk göt, ipakèk atra nyoe lom, ipakèk silop lom ngon göt. Itanyong meukat mantong silop siblah. Aki uneun saga silop, aki wie hana silop. Jak-jak ati na jak croh bada. Göt kai kalon cit. Nyan aki hampah saga, aki manok. Hana mangat bada. Beuservis bacut, dak geucroh bak wan beuna cuan-cuan halôh binoe geutiek lam minyeuk, bèk geucok bang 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 guru bum na. Oh, bloe. Peugah teuh han kaya teuh. Murah. Keu han kaya murah. Nyang ayah hana-hana lagot saba. Mita usaha nyang haleue. Mita usaha nyang jeuet keu bèk meunyakiti gob. Putôh asa bèk bagah, saba, beurati tanyoe geubi lé Allah gohlom geuthok untuk kaya. Igob neukalon imeukat, neukalon keureupue jengek imeukat, peucai imeukat, bak binéh trieng imeukat, lagot sama, aséh dua tanoh lom kan. Beurati ka keukeundak lé Tuhan keu ureueng nyan untuk calon ureueng Kaya. Itu harus bersyukur. Nyang hana-hana rab barô, nyang hana-hana linto barô, saba. Nyang iputôh-putôh lé tunangan, nyang peureté-peureté dara-dara dum, aneuk-aneuk gadih inoe dum, saba. Bèk bagaih taputus asa, rahmat Allah rayeuk. Bèk-bèk ôk putôh tunangan gob kacok na kacok, sikap bunuh diri. Luwat mantong. Barokon teuh taeu bunuh diri, beuladé laôt, idéh beuladé laôt bak gob. Igob peumasalahan keuluwarga ka bunuh diri. Ninoe lawét nyoe u Aceh ka na atra nyan. Ka ipeuputôh suroe cinta lé si gampông nyan ka poh droe. Ka bangai ureueng. Nyan tuléh lom bak surat wasiat, "Mama, maafkan Yanti, Mama." Tuléh surat. "Yanti terpaksa melakukan ini demi membahagiakan Hendra." Ya kan? Salam untuk adik-adik. Ayah cerapet dong. Azeueb Tuhan hai tatun. Rahmat Allah leubeh rayeuk. Cita-cita udeb hanya sebagai geutanyoe tamita husnul khatimah. Jangan nekat. Karena bahkan semua itu akan bermuara ke neraka jahanam. Hai tatun neraka Allah. Nyoe keuh sinoe peureulèe ileumèe. Nyoe keuh sinoe peureulèe keuhadiran ulama-ulama untuk tadampingi dayah-dayah. Karena bahkan bèk na ruang kosong lam udeb nyang ék digoda lé Iblih uroe malam. Nyoe uroe nyoe Aceh nyoe ladang empuk bagi mereka-mereka aliran sesat. Karena bahkan macam duit nyoe sama keudroe tapi hana, sama keudroe tapi ka blok-blok. Makna ka blok-blok lawét nyoe keunan nyang peugah meusén, ladôm rateb lagèe biasa, 13 ladôm ka peugah rateb siribèe. Lheueh meuratéb ipeugah ka trok langèt keudéh. Kèe, kèe 33 mantong. Takot lheueh ratéb ipeugah kèe-kèe tinggai moto inong tu noh. Tinggai moto, tinggai tanoh blang kèe tu. Ai lôn ka keudéh. Makanya ratéb lôn 33 dah, uteng siribèe lôn. Awak droen hom tu. Tinggai inong-inong di nui cok igoe. Ayo ka ipo keudéh. Ha. Aliran sesat dum, aliran sesat bermacam-macam vonis dum. Dan uroe nyoe, geutanyoe di Aceh uroe nyoe, di Indonesia uroe nyoe, sangat kontras terhadap agama dan hai droe, hana soe drop ureueng, hana soe poh pih ureueng kheun keu agama. Dan uroe nyoe bèk cuba-cuba takheun keu nanggroe, idrop teuh hana peue neuci. Ban pura-pura takheun keu aparat negara, mata keu polisi, keu teuntra, keu beurangkapeue. Makajih bèk kheun-kheun, bèk tuléh-tuléh bak HP. Ha, nyoe nyan neuiem mantong, neueu bak Facebook gob mantong, bèk tuléh nyoe, tuléh jih, idrop ka hana peue teuh. Idrop neuh. Nyoe lawét nyoe hana hasé tapeugah haba, neugalak HP dua boh, empat boh. Empat boh. Tanyoe kheun keu awak nyan. Hanjeuet takheun, icok teuh, tanyoe idrop teuh seureukah icok. Ha, alah, aku tengkeun. Makajih lôn hana kuakheun keu gob aku. Karena kan HP bebe raya, bebe paleuet sapo HP kon. Nyoe hanjeuet takheun awak nyoe cikai nonton idéh. Nyoe geupeu peugah lé Teungku Mamat. Nyoe salah-salah hantu tajih ju. Makajih lôn hantu keu gob. Lôn hantu keu gob, hantu. Beu teuh. Dia dah peugah ke droe tahu rumbui ka? Alhamdulillah. Ka neupeurumpok geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala pada malam yang berbahagia raya nyoe di dayah, dayah apa? Ha, Darul Falah Al-Aziziyah. Di Gampông Bangka Jaya, Kecamatan Dewantara, Kabupaten Aceh Utara, dengan Bupati Cik Mat. Dua periode. Jalan ka lagèe empung bace. Silakan. Hai lôn Aceh Utara, situ poh hai, keuneuk klek gampông, keu nyoe cit bupati ku. Nyang keujeuet awak droeneuh nyang di Bangka Jaya nyoe, teuntèe teubiet keudéh Ulu Sukon bak kantô bupati atawa bak kantô dinas nyoe, bèk lé lakèe, bèk lé lakèe pulaén, bèk lé lakèe jalan, lakèe aneuk bacé mantong. Aneuk-aneuk meujahit lakèe mantong. Peugah bak dinas, keupeue awak? Pak, awak kèe kan neubi aneuk bacé mantong, Pak, meusaboh keureutah saboh. Keupeue neuh? Wak peuleueh bak jalan, Pak. Anteuk meusigoe-sigoe ujoe ukeue ka panen. Hai kalon jalan pih rata duek rusak kalon. Alhamdulillah, seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang oleh umat Nabi Muhammad, geutanyoe bandum tameuperingati uroe lahé Nabi 4 buleuen, mulai daripada buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, sampai ngon bak awai Rajab. Ladôm na bak Rajab lom. Nyoe na nyang peugah dakwah bak lôn tanggai 6 buleuen 2. Sang ku tanggai 6 buleuen 2 ka roh lam buleuen puasa. Tanggai 6 buleuen 2 geumulôi geupeugah. Alèh pat kalender geucok hom geuh. Hai droe kupi ka kujak aju. Tanggai 2 buleuen 6 geumulôi. Kok trép dah. Mai lé kalender teuh pakai hom geuh. Jadi paling trép khanduri di Aceh, 4 buleuen khanduri Maulid. Mulai phon Maulid, Rabiul Awal di seumeujid mandum, lheueh nyan di meulasah, lheueh nyan di balè beuet, lheueh nyan bak beureukan-beureukan na khanduri bak rumoh sikula lom kan. Na khanduri bak rumoh sikula tapi tanyoe hana meungeuluh. Hana pih tapeugah hana péng. Hana pih tampakè ngon sabab Maulid. Tanyoe teutap takhanduri Maulid, adak pih beurangkapat khanduri, adak pih padub-padub goe khanduri, teutap takhanduri Maulid karena bentuk cinta keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana takira ka habéh péng, hana takira ka habéh modal, nyang penting tanyoe bentuk cinta keu Nabi ka talaksanakan sesuai dengan perintah agama. Yang terhormat, yang mulia, ulama geutanyoe, Walid di sinoe, beliau adalah ureuëng tuha di kalangan ulama-ulama Aceh. Beliau sigoe geubeuet leubeh kureueng sigoe ngon aneuk Abu Kuta Krueng, Abiya Haji Anwar. Nyan peugah lé Walid, gobnyan ngon Abiya Haji Anwar, BBO saho, sithon saho sagai. Jadi, alhamdulillah, di ateueh tangan dingin Walid, di Keurukoh nyoe, di Bangka Jaya nyoe, ka teudong lembaga nyang begitu megah, bilék mantong ka dua tingkat, nyang padub tingkat, dua puléh. Dua. Oh, dua tingkat mantong, neukalon beuria ka bilék, neukalon kok nyaman ten, waron kok barô kan. Ma, barô nyaman inan, inan beuet. Na deungoe? Inan beuet, inan mulang, bèk geujak main keucang keucubek inan. Ha, inan beuet, inan mulang, alhamdulillah, tameudoa bak Allah, dayah geutanyoe nyoe, di ateueh kepemimpinan Walid beserta keluarga, Allah ridhai, Allah rahmati dunia dan akhirat. Juga tidak kalah pentingnya para isi gampông. Dalam hal ini, Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan nyang peutuha-tuha droe. Karena geuchik, ureuëng gampông, nyoe bahagian daripada nafas dayah. Dikala dayah nyan ingin bernafas, maka sebahagian daripada syarat yang paling penting adalah geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, dan masyarakat sekitar. Jadi, lôn yakin bahwa nyoe nyang umi-umi nyoe adalah masyarakat nyang na di gampông nyoe, droeneuh nyoe umi. Ha, ni kan ureuëng gampông nyoe. Nyang likot-likot gampông nyoe cit, nyang agam-agam likot gampông nyoe. Nyoe gampông nyoe. Nyoe gampông nyoe. Ka lheueh cok BLT awak droeneuh. Ka lheueh. Ha, nyang agam-agam ka bri kan kem ka lheueh bi BLT sang. Ha. Lawét nyoe sabab na hana péng lakoe bak BLT sagai. Na hana BLT sagai jeuet keu mata dong. Dan lawét nyoe pih oleh negara han ibi BLT meunyoe hana suntik. Ha, makajih droe-droe neuh pajan-pajan na watée tapi woe-woe sinoe yue suntik aju ilée. Biarpun hana ibi surat. Ai bi pa péng lewat nyoe meunyo hana suntik. Jadi alhamdulillah, terima kasih banyak kepada masyarakat gampông yang telah bersedia menjadi bahagian daripada keluarga Dayah Darul Falah Al Aziziyah Bangka Jaya, Kecamatan Dewantara, Kabupaten Aceh Utara. Yang terhormat, yang mulia para dewan guru, yang droeneuh sinoe adalah bahagian daripada elemen penting di Dayah Darul Falah Al Aziziyah. Droeneuh di sinoe adalah menjadi ureuëng nyang akan neupeutimang gurée neuh. Insya Allah, saboh masa singoh, aneuëk murit droeneuh akan dipeutimang droeneuh meunurot beulaku droeneuh peutimang gurée. Jadi lam udeb jih, meunan tabi keu gob, gob meunan jibalah keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe lam udeb hantom bayeue ie gob, gob pih han bayeue ie tanyoe. Nyoe huköm karma. Meunyoe gob, keu gob hantom tabi saleuem, i gob pih han bi saleuem keu tanyoe. Meunyoe keu gob hana tahoreumat, tanyoe pih hana peue tameulumpoe beudihoreumat lé gob. Nyoe kaedah karmariah. Ha kan? Nyang keujeuet-jeuet keu teungku, nyang muda-muda, neuikhlaskan diri beurangkapat dan seumeubeuet, neubantu agama Allah, bék neuharab leubeh-leubeh bak teumpat nyang seumeubeuet nyan. Kadang, na cit ijok gaji BO lé peumeurintah, meukeulampu han seb gaji. Pane na le that péng peumeurintah jak jok keu dayah. Na hana sagai meunyoe na meuturi ngon awak dewan sagai po aspirasi dewan. Meunyoe bilék cit ka ipeugah keudroe dewan. Meunyoe péng meunyan nyan pane na, kon meunyoe na meuturi ngon dewan sagai, teuh meuturi ngon dewan, berarti ka keuh ipeugah keudroe. Gaji hana, pane gaji ka kuteupeue lôn. Hana gaji guru. Adak na guru 15 droe gaji, lhée droe sagai, lhée droe, 1,5 juta, 4,5 juta. Watée tabagi payah roh ôn 10 ribée lom lam kawan. Hana péng. Jadi nyoe guru ikhlaskan diri mengabdi di lembaga manapun, khususnya di sinoe. Mengabdi ju ilée singoh meu'oh keudroe geubri lé Tuhan. Dan jangan ada perpecahan di antara guru, bék gara-gara péng BO geutanyoe hana gét ngon senior, geutanyoe hana gét ngon guru barô, ka tapeugah jih awak ban tamong matang, awak ban trok keunoe, geumeuék galam trok, kuala kaya peukreueh ék keunoe. Hanjeuet meunan, lagée biasa ju matang, ciptakan persatuan guru bahwa kita adalah satu guru. Watée jieb kupi pih meunan, watée jieb kupi saban-saban laju meunyoe balée nyoe, balée nyoe mandum. Meunyoe hana u keudè keudeh beurangkat, atau lheueh bloe kupi meunyoe kira-kira han ék jép lam kawan ramé, ya jép cot loteng tong. Dua geugeuduek ideh, buka loteng tikan. Ideh geujieb kupi laju. Jadi harus na persatuan. Nyang guru-guru nyang kana tinggai sinoe, nyang kana meukeuluwarga sinoe nyoe juga harus ekstra ketat lagi karena pakon? Di sinan na ureueng inong di sinan. Kadang ureueng inong tanyoe pih na geumeukat, kadang ureueng inong tanyoe pih leubeh-leubeh su bak aneuk miet. Watée leubeh su kadang bék cok wak baju katé, teucok wak kuaté, jeuet keu beungéh rayeuk, teuh jeuet keu beungéh rayeuk, teungku leubeh treb dendam daripada makhluk biasa. Karena dendam teungku dendam keusumat. Tanyoe tateupeue, meusti gét tanyoe. Teungku tanyoe, tapi akai brok cit kadang ladôm. Watée dendam keu gob leubeh nibak ureueng jahé. Nyoe teungku-teungku muda nyang yub lôn, nyang di ateueh lôn nyang ka malém-malém that. Meunyoe yub lôn kutu'oh neuh. Apoh toh, karena neuh ureueng beuet cit. Bèk neupike droeneuh watée ka trok bak masyarakat gampông dihoreumat-horeumat droeneuh, dah hase teungku. Masyarakat gampông punya harga diri. Masyarakat gampông punya tujuan mulia. Ka awai geuh nyan seumayang ngon droeneuh. Jadi na ileumèe BO droeneuh, bèk neuhoreumat droeneuh bak kamoe gampông, hana urusan kamoe. Bèk na ma na neubeuet BO asai madrasah geu uleue seudong geu nyang sabe jaroe. Hase. Asai madrasah ngon ureueng gampông ka jok ju jaroe, ha. Nyang angkée hase kham meunyoe sigoe. Bèk bombong that tanyoe jeuet keu teungku, ureueng peugöt agama tanyoe, tanyoe ceureumen gob. Kriet bèk that tanyoe teungku, mupat bèk galak. Bèk galak that mupat tanyoe, tapeugah keu gob sang-sang rhot keu kupiah ngon. Nyoe peunyakét bak teungku ubit-ubit, teungku rayeuk hana lé peunyakét ka gleh. Nyang di ateueh lôn hana nyang lé peunyakét, nyang yub-yub lôn na. Ka kutu'oh lé watèe nyan, karena lôn kuat beuet cit hai. Karena saya orang lapangan, saya pemain. Apa ke ini? Jadi dalam udeb harus saling menghargai, harus saling menghormati, harus saling memuliakan. Nyoe pesantren ka geupeugah lé Abu, nyang paih ka geupeugah lé Walid. Beuet inoe beuyakin, nyoe kujak ukeue bèk lé na, bèk lé dumnoe wak droe, beupeunoh sampoe trok keunoe. Na kadeungoe? Nah. Ha, mé nyang carang-carang, mé nyang ganteng-ganteng. Bèk keu wak droe keuh. Wak droe ganteng cit. Ganteng wak droe kah? Ganteng. Masalah bacut tinggi. Beuet beuyakin. Nyoe lé jak kula sikinoe bèk lé sambong SMA. Inoe ju beuet, mé ngon beuleu. Nyoe kujak lôn inoe meunyoe nyang peurato ukeue nyoe bèk lé lôn, awak droe peurato sinoe, alumni Darul Falah Al Aziziyah Bangka Jaya yang akan menyampaikan tausiah terakhir pada malam yang berbahagia ini. Iban lé. Idroen cupo meunyoe nyang duek inoe aneuk droeneuh peugah haba. Nyang duek inoe meulintèe droeneuh peugah haba. Seunang puan. Cok lôn keu meulintèe neuh. Aru aneuk droeneuh inoe nyang duek. Ramé empat carang-carang. Mental teuga-teuga. Ya jok beu aneuk beutrép idéh bacut, paleng kureueng 10 thon, bèk 3 thon ka piôh. 3 thon hai meutuwah hai meukeumawah han sép syarat. Syarat jeuet keumawah 3 thon teungoh. 3 thon ka abui pane jeuet. 10 thon na beuet, bèk 3 thon ka piôh. Apeugah tinggai keu mak, apeugah ka mita raseuki, peue lé péng le that. Singoh watèe ka jeuet keu teungku péng le. Teungangak, teungangak. Na le péng jeuet teungku. Le. Beuyakin jeuet keu teungku, nyang banyak-banyak kau peugah beuyakin, beuna seumangat bacut jeuet teungku. Sina péng keudroe teungku. Le péng teungku? Le. Makanya kaya beuet, bèk gadoh keureuja bangunan. Apeugah bak ayah. Ka na sawét, bèk-bèk ôk ka hue lé aneuk keudeh ka lagèe rusa. Bèk-bèk ôk ka jaga lé sawét bak aneuk. Na moto mu saboh ka mé aneuk u blang. Manyak-manyak peurunoe nyang meu-ueh. Hana payah haré. Manyak-manyak ladôm yah tanyoe ureueng jak mita, jak keureuja bangunan. Manyak-manyak ka mé aneuk. Hana peureulèe jih sunyueng seng-seng geupike. Teuh na gaji enteuk jigeujok keu nyan. Aneuk bah jak beuet keudeh, tanyoe mantong keureuja bangunan, tanyoe gampông, keureuja bangunan papa nyang na. Galeh pih gaji hana rewet that bangunan 100 ribèe sagai. 100 ribèe teuh idong seupôt kon idong iteubiet seumén. Teuh idong seumén iteubiet. Nyang nyan hi idong seumén iteubiet teuh seupôt bèk neuhi ateueh tanoh, neuhi lam gayong. Ka hana peureulèe tiga-tiga minggu jih neucor lé renyun-renyun. Beuyakin bacut bak jak beuet. Raseuki tika geutanggong lé Tuhan, teungku cit le-le péng, bèk yo keu singoh nyang wit-wit ilèe, na kadeungoe? Oh, beuyakin bacut. Teungangak-teungangak lagèe manok ipoh ingon. Malèe bato lagèe nyan. Gob teuga-teuga aré. Beuteuga bacut, beujép ekstra jos. Leumoh, lagèe manok ipoh ingon, mana jeuet. Harapan agama ubé raya bak geutanyoe, beujeuet keu khatib, beujeuet keu teungku imum, beujeuet keu imum rawatib, beujeuet keu awak prang batil, beujeuet keu anggota DPR, beujeuet keu bupati. Bupati teungangak-teungangak. Ha, beuet beuyakin, na deungoe? Ha, hana payah jak u Samalanga re, hana payah jak u Takrueng re. Inoe mantong beuet empat dayah Barea, Walid empat kana, inoe mantong beuet dak Walid guru rayeuk di Samalanga, pimpinan dayah sideh sibeurokon. Hana payah jak u Samalanga re, hana payah jak u Takrueng re, hana payah jak bak lôn re meurasa. Man sigaga jih ka jak bak lôn meurasa nak kubi adé-adé sapa-sapa. Jadi na adé sabab adé kana. Adé deh nak ba. Kon adé be wak kai noi keurukua, be noe adé. Mengatan. Be ôk adé. Ideh adé nak be. Be noe adé. Be pingan. Teuh tapajoh meugapah abah tu. 30 ribèe saboh. Ai adé, adé kueh adé. 30 ribèe saboh. Alhamdulillah, berarti neubi lé Allah kepada geutanyoe bandum nyoe bahagian daripada rahmat paling rayeuk neubi lé Allah tanyoe tinggai di pesantren. Nyang hana-hana lé tinggai pesantren, kadang na pih aneuk muda nyoe, kadang nyang miyah aneuk muda nyang han mungken beuet, beuet meusigoe minggu mantong sigoe. Aneuk muda alumni-alumni sinoe awai, beuet sigoe minggu mantong sigoe, harôh na beuet cit. Nyan ho tajak, nyang meukat. Jak péh martabak keudeh, ka hana peulaén teuntèe jak ngon na peue tabi. Gadoh preh ié bak ngon tabi. Jak péh martabak, jak tarek RBT. Ka hana peulaén teuntèe tatreun di keudè keurukuh hana payah tabayeue. Jak tarek RBT nyang ureueng inong nyang lakoe-lakoe RBT bèk cemburu that pih. Karena pakon RBT nyan sithewa sitoe-toe iduek. Kan? RBT di Aceh sithewa kon toe-toe iduek nyang, "Pat woe, Kak?" Ka deungoe likot. Deungoe likot tanyoe. Nyoe woe nyang meukat beulangong. "Pat neucok beulangong?" "Tanoh pasir." "Dari peue peugah beulangong nyang lé?" "Dari tanoh." "Dari tanoh peue?" "Tanoh leukét." "Man ramah-ramah hai jih." Geuba dua geuh. Hai di ramah-ramah lah, geuh ramah mata. Oh, berarti leukét jih teuramah, ha? Hai kan geuba beulangong dua geuh. Ha, nyang bèk cemburu that lakoe RBT. RBT nyoe ka lagèe RBT Jawa, RBT Jawa gleh-gleh, ojek Jawa gleh-gleh, bajèe mantong harum, wangi, seumeubak, iboh molto lom. RBT tanyoe, bajèe kèt mantong, ka lagèe bèe naga. Teuta-ék likot, meunyoe hana tatôb ngon masker atau tamusom, hana treun lé ju inan ju leumoh tu. Kalau bajèe kèt RBT tengok apa nyang ka beutôi-beutôi. Bajèe kèt hantom geurah seulama jeuet donya sampai ngon treun Nabi Isa. Hantom rara. Bèe bajèe kèt ka lagèe bèe naga. Peugah lé gob, "Bang, neuwoe syuting filem naga." Bèe bajèe kèt hantom rara. Jak keureuja aneuk muda nyang na alumni sinoe beuet siuroe simalam, sigoe-sigoe minggu sigoe mantong jak bak majelis taklim keunoe geuseumeubeuet lé walek atau geuseumeubeuet lé gurèe-gurèe laén. Laén jak keureuja, pat keureuja, pat nyang jeuet. Jak péh martabak, jak meukat ija u keudè, jak meukat kupi u keudè, tarek RBT, jak jeuet keu supir L100, jeuet keu supir Hilux keudeh. Jak seumeumprot keudeh, nyang na akah lé ayah droe-droe rusa, droe rusa lam glé, lam ka kreueh lam keudeh. Jak keureuja teuh uroe, jak seumeumprot, jak u blang. Bèk duek. Bèk aneuk muda duek sabe teuh uroe, aduh, pupah-pupah status. Teuh uroe, aduh, pupah status, péng tan. Teuh taluek langkeh meunyoe na, rot noe HP sagai. Rot noe cai. Wapu sagai, péng 10 ribèe. Jak bak lampu kuneng, jak duek jép ié teh. Peugah bak toke, "Memang keunoe wabak." Ié teh ngon maknum sagai. Wah, po-po lé. Nyang keujeuet ureueng lawét nyoe ka raya ulèe ngon badan. Pajoh hana sapeue pih, wah, po-po lé. Ekonomi péng cigatan, pane péng man. Wah, po-po lé, cai HP sagai. Teh tutup pintoe digé inong-inong teuh. Keu nyang lucu pian tuha-tuha pih mantong geuh biasa. Nyang ka lhèe-lhèe boh aneuk, nyang ka peuet-peuet boh aneuk, wah-wah boh aneuk, mantong woe jula-jula. Buet tan. Aduh, weng-weng HP sabe malèe mantong. Anda piôh deh kon. Nyoe ka tuha-tuha, poh-poh 12, poh-poh 1 ka jipeumaté HP, kecuali hana teubiet sahoe rumoh, taduek bak leuen inan keudroe teuh. Nyoe kon mantong di babak keudè. Ta ureueng ka tuha teukhém igoe mantong, igoe tupè waneuk. Mantong isideh. Ah, nyang muda-muda, mita raseuki beujumot. Mita péng beuleu, keubah méuh bak mak. Meukawen, tém meukawen bèk payah peubloe lampôh ma. Tém meukawen bèk payah peubloe lampôh yah. Nyoe mak kawé ka peubloe leumo ma. Hana agam sagai. Tém meukawen ka peubloe lampôh yah. Hana agam sagai. Ha, nyang peureuté-peureuté agen-agen judi, keu hana turi teuh, i jalan lam dayah hana agen judi. I luwa dayah hana cit. Bak gampông gob deh. Ha, nyang peureuté-peureuté agen-agen nyan ka jeuet piôh keudeh, agen chip. Geupiôh keudeh, man bèk piôh sigoe grak, neukeubah meudua bi. Maksud jih bèk pijuet neuaju. Peugah nyoe kupeugah Teungku Mamat geuyue kubah lé 2B karena bèk sigoe geunak itrem badan teuh. Ha, kubah lé. Ah, meunan. Ya kira-kira pancuri bacut, meukawen beujiôh bacut. Nyoe meusti gampông, gampông ka, gampông nyoe, gampông gob meusti. Lam gampông pancuri meusti, wali tanyoe biaya Aceh nyoe pancuri lipéh that pancuri cupo. Pancuri-pancuri aneuk sikula. Tabongga hai cu. Oh, pancuri. Bola lampu. Grek. Lipéh-lipéh that pancuri. Tabongga, bola lampu, grek, pasong aneuk miet. Itangen. Lipéh-lipéh that pancuri. Ah, silop. Ah, nyang pancuri-pancuri lagèe nyan, meunyoe na lam gampông atawa pih pat-pat na lam dayah, nyang meukawen bèk inoe gampông nyoe. Oh, ci meukawen, meukawen u gampông lôn keudéh Meureudu. Meukawen u Peureulak keudéh. Meukawen u Tangse keudéh. Ban pakon meukawen u luwa nangko. Peunyakét nam siseueb cut saho. Jadi hana inoe mandum. Inoe bah tinggai ureueng gagah mandum. Bah tinggai ureueng gagah ladôm, peunyakét beuna cit meudua droe. Bèk abéh that pih seungoh gampông. Ha, meunan. Ka. Walillahil hamd. Nabi neupeuingat Siti Fatimah, "Ya Fatimah, i'mali fa inni la ughni anki syai'a." Wahai Fatimah, beramal olehmu, maka bahwa sungguh bapakmu tidak dapat menolongmu lebih jauh, tidak dapat memberimu lebih jauh di ketika pengadilan Allah mengadili segala kelakuan manusia. Dalam udeb nyoe, tanyoe kadang-kadang neucuba lé Tuhan atra-atra nyang memang hana teujalok teugadang. Na nyang keunong cobaan peunyakét tuboh neubi lé Allah. Hana puléh-puléh teusakét neubi lé Allah. Ho nyang tajak mubat, hana ubat. Mianjan, karena peunyakét nyan hana teuntèe jih. Stroke nyan hana teuntèe jih, neukalon lawét nyoe ka musém stroke. Stroke nyan kon meucéh ureueng pajoh hareuem tok kon. Tengok bèk tapike pih, teuma ka ureueng pajoh hareuem, pane na ka stroke. Ka pajoh hareuem kon, abu-abu na cit, teungku-teungku na cit stroke. Mana pajoh hareuem, ho, ma teupeu. Maksud jih kon peunyakét pajoh hareuem nyang kon. Stroke kadang-kadang hana teuntèe, darah tinggi. Teuh darah tinggi, bicah pembuluh darah sampai meninggai teuh. Karena nyan geubi lé Allah secara tiba-tiba. Kon hana tatu'oh tanyoe. Kadang-kadang bak-bak taéh ka hanjeuet tabeudôh lé. Kadang-kadang bak jeuet tabeudôh ka hanjeuet taéh lé, ka teuglong di nan. Ka hana teuntèe peunyakét. Ha? Kadang-kadang hana geubi peunyakét nyan lé Tuhan, geukubah lé Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe ureueng inong pép-pép, nyan bahagian daripada cobaan cit. Ngon kureueng desya teubacut. Dan ureueng inong jeuet pép-pép jeuet, pép-pép jeuet lakoe droe. Peue salah man pép-pép? Soe si keuneuk pép-pép laén lakoe droe, cit laén cit yo, nyang hana yo lakoe cit droeneuh. Laén cit yo, pép-pép laju. Paké sigoe-goe. Mana keu droeneuh, bebe na kung paké teungku, bret rayeuk. Karena rukon paké rayeuk jih. Meunyoe bubuet kon paké kheun, pakat. Ikheun lé gob rayeuk that geupaké gob. Nyan keuh nyang paké hai. Hana peue-peue paké ju lakoe, lakoe beu-o, lakoe peuseubon. Man bèk sabe-sabe pih. Meunyoe sabe-sabe han keumah. Ilakoe ban po ureueng ban tameukawen kon ka teunginggi. Tatamah lom tiep uroe, jadeh bangai geuteujok tunong jak barôh. Jak barôh, jak timu. Bèk pih sabe-sabe. Lakoe-lakoe peuseubon, ho cit tamé, yue mita péng bacut, beujumot bacut. Mita péng tiep uroe, beuna péng keu makan tanyoe. Bèk geujak teundeuk tanyoe. Tanyoe pih ureueng inong nyang keu ekonomi bak lakoe, bèk lakèe mamai that, bèk lakèe le-le that. Nyan jilbab, ka jeuet lagèe nyan mantong nyang kana, nyang ka jeuet nyan sisi buleuen sikrek mantong ka jeuet. Tiep uroe jak peusan barang online. Pane tapike mah, lakoe cit hana péng. Na hana, teuadong parkir tanyoe beuseue. Awak tanyoe dong parkir pane le that péng. Nyang na pri bak babah teuh. Prip. Mianjan bak-bak taéh ngon inong di rumoh. Prip. Tu. Ikheun lé ureueng inong. Ka su prip gadong. Padahai tabunoe uroe tayue prip. Karena lakoe ureueng yue prip. Bèk lé that lakèe péng. Lakée ubé nyang ék mantong. Makanan bék mewah-mewah that re. Pajoh bu ngon eungkôt biasa mantong, eungkôt 20 ribée, 10 ribée ka jeuet, eungkôt mé lewet dah, mé lewet dah. Hana payah eungkôt rambeue re. Eungkôt noh. Keupeue teuh eungkôt noh? Lakoe teuh Yunus. Pajoh ubé-ubé ala kada mantong. Saat ka peusan lé barang online, saat ka trok lé ninja u rumoh. Ha, lom nyoe kon trok lé ninja u rumoh. Ninja jameun jak piah-piah ureuëng, ninja lom nyoe kon, jak intat barang. Jameun ninja pakai mata deuh mata tok. Jak piah-piah ureuëng. Jak cok ulée aneuk miet. Karena teuh uroe jih geupiah lé mak teuh, ipeugah cok ulée tiep tutu kon. Awai kamoe geupiah lé mak peugah nyan na ipeugah tutu cok ulée keu tiep keunan. Kamoe kok ya awai. Wadoh na piah-piah lé ka? Wadoh na mi ka maju, na mi ka lagak-lagak pane na. Na sapoh na geupiah lé. Jameun kamoe meunyoe pi rukok geupiah lé yah kamoe, lé ureuëng tuha-tuha. Pi rukok geudhôt. Woi! Ka pi rukok ah! Nyan hana ka teupeue tekoh boh pih pakai baci. Geupeugah lé ureuëng tuha awai. Amoe, patéh amoe hana pi rukok lé. Awak kah ha patéh. Ka carông awak kah. Amoe teuh pi rukok awai keu lé ureuëng tuha. Hei, ka pi rukok ah! Kupeugah bayah keu enteuk. Kok iyo kayah amoe. Peugah bayah, bèk, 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 peugah bayah lôn, ai, kadang geupoh enteuk nyoe peugah bayah. Lawét nyoe pada peugah mana, ai, ka pi rukok kah? Kupeugah bayah keu enteuk. Isôt lam nyan, lôn rukok yah kubi. Apa jih rukok yah ibi? Rupa jih tak keubilé yah, mana piye? Ha? Namun ureuëng nyan mi pi rukok geupeugah lé, pih koboh baci. Patéh kamoe hana pi rukok lé amoe. Pasoe lampang lam lé yah tamoe, kamoe hana patéh karena beutôi-beutôi ayah kamoe beutôi pasoe lampang awai. Awai ayah awak kah hana lé ka geulôb droe lampang. Kalau ya, awai ni mi bibino ni mi alo-alo bibi na, mi hana soe luweue kon kok yo lam gampông. Gampông-gampông. Peugah hana soe luweue, keupiah lé ureuëng tuha kamoe watée hana soe luweue. Awai hana luweue sabab ka inoe. Inoe kok jak ka luweue, aneuk miet ka tari-tari, ka lagak-lagak, ka fashion jih ka lagak-lagak dum. Ka ganteng-ganteng kan? Sabab ka na share, nanti ka peuleumah Facebook. Aneuk miet jameun bibino teureumpok peusok rok meudua ka sapo kan? Tanyoe tajak keudè uroe jih ka peusok rok lé mak teuh. Tiang lé awak keudè kupi, "Oi, rok kau." Oi, paji mak dah hana lé luweue rumoh. Geupeusok rok. Teutrok keudè-keudè kamoe hana geupeutreun lé ayah, geuikat aki nambai tangen. Yah tanyoe ka jép kupi ju. Nyan jang ka troe geujép kupi, bang geuteubiet aneuk mantong bai tangen, meuikat aki bak treun. Meuikat aki. Aw kurang ka mirah aki meuikat. Sabab jameun teujak keudè geuikat lé ureuëng tuha, geuikat aki ukeue. Lheueh hana ikat lé, sabab hana jak lé ngon ureuëng chik. Aneuk miet jameun kok yo-yo, bèk-bèk awak droe hana na soe luweue, piya-piya lé ureuëng tuha-tuha jameun, droe nyang babah mak kah. Bah hana soe luweue, hai! Hana soe luweue! Kok boh tu? Kok yo aneuk miet jameun, plueng u rumoh jak lakèe luweue bak mak, ka na lakèe koh boh. Lawét nyoe hana jeuet lé geureutak aneuk miet bantang jak. Hai! Hana soe luweue kah? Kok boh tu? Iso jih. Kok boh droe. Ilakèe koh boh nyoe. Nyoe bikok peureulèe mantong. Ha? Nah, beda aneuk miet jameun ngon aneuk miet uroe nyoe. Makanya kadang-kadang ladôm geubi cobaan lé Tuhan, geubi cobaan lé Tuhan, kadang-kadang peunyakét hana puléh. Kadang-kadang inong teumpép-pép, saba. Inong teumpép-pép, saba geutanyoe lakoe. Bèk bagaih tabeunci keu inong, karena ureueng inong nyan cit lagèe nyan droe geuh, dak mak tanyoe keu lagèe nyan cit. Ureueng inong, hanjeuet luek-luek lam bhèe lakoe, na deungoe cupo? Bèk asai geuwoe lakoe ka luek. Asai geuwoe lakoe geujak manoe lakoe ka luek, inoe na péng, inoe na péng, inoe na péng, inoe na péng. Hanjeuet. Keucuali kheun bak lakoe, "Ho, neubi idin kuluek lam bhèe neusigoe." Oh, lôn bi. Ah, meunyoe neubi ci neudong geuh bak bandara. Peugah jaroe geuh. Ha, peurintah péng ni. Luek inoe nyoe peue? Péng, ha, ôn grik, ha, rukok. Nyoe peue? Beudé, ha. Geukheun lakoe teuh kon beudé, kitong. Pajan pike beudé. Pike beudé pajan teumembak. Kitong. Ai karena lakoe pih jeuet kitong. Ha, hanjeuet cok-cok péng lam hék lakoe, na deungoe saboh? Hanjeuet cok-cok péng lam hék lakoe. Ha, keucuali geubi. Dan tanyoe ureueng agam pih payah keubah péng keu ureueng inong beu, bèk keudroe, bèk mè sajan mandum. Ureueng inong hana péng, bloe bajèe ata ureueng inong, bloe luweue ata ureueng inong. Ureueng inong sabab, ureueng inong sabab. Nyang ladôm ureueng inong, meu'ah kupeugah ladôm. Nyang ladôm ureueng inong jilbab, jilbab sasat geupakèk. Bajèe, bajèe sasat geupakèk. Luweue cit ka payah cuet binéh. Ka payah pakèk pelinti binéh. Jok péng bacut. Ha lakoe, bèk gadoh mè péng, bèk gadoh hana jok péng keu inong tapi hanjeuet. Dan pih ureueng lakoe teubiet keudè mè péng beu. Mè péng meuladôm u keudè, bèk soh that u keudè, kadang-kadang meurumpok lawan teuk, hana meupo bayeue ie. Kadang meurumpok ngon hana meupo bayeue ie, meurumpok gurèe hana meupo bayeue ie, bèk keubah péng bak Ibu Kartini mandum. Bèk asai teubiet droe, asai teubiet keudè, teubiet droe tok. Pat nyang na duek bak keudè kupi lam kawan ramé gabong keunan. Ladôm na akai meunan. Lheueh gabong keunan yue boh ie, lheueh boh ie meuhana soe teubayeue. Ie teh dingin tajép, payah taduek 3 jeuem. Taduek dah han taduek hana soe bayeue. Taneuk beudoh ié bayeue bak tanyoe. Ha? Jadi ukuran tanyoe tabot-bot ka lhèe goe. Bot-bot lhèe goe teuh goe pakon teungku? Hana, biasa mantong. Biasa. 2 jeuem payah taduek. Jadi kadang-kadang neubi peunyakét lé Tuhan keupada geutanyoe, kadang-kadang ureueng inong teumpép-pép, saba. Kadang-kadang geubi lé Tuhan tanyoe peunyakét keu ureueng agam. Nyoe juga saba. Bandum-bandum nyan han terlepas daripada ilmu agama. Pat tacok saba nyan? Nyoe keunoe tajak beuet. Bak pesantren, bak dayah. Uroe nyoe droen han mungken lé neujak u Samalanga. Karena pakon? Jiôh Samalanga nyan. Han mungken neujak u Kuta Krueng, jiôh Kuta Krueng nyan neujak saweue. Neujak saweue Abu. Mungken droeneuh neujak keunoe Bangka bak Waled sinoe. Dang-dang trok bak Abu keudeh, dang-dang trok keudeh u Samalanga. Ie jeuet rajah inoe ju ka tuha Waled. Dan deungoe. Oh, keu sakét igoe ju lé phon. Bèk sakét igoe pih u Samalanga tajak mita ie, Kuta Krueng na mita ie, ka puléh igoe-igoe. Nyoe dang-dang nyan bak Waled ju lé rajah ie, kheun bismillah, han teugeuyue neupeugah bak Waled, kheun bismillah mantong ju. Jeuet cit, dang-dang na ilèe. Tu tet-tet ka puléh, neubi lé Allah. Nyoe jih lagèe nyan, nyang penting yakin. Nyoe neumeugurèe sinoe. Waled nyan meugah nan tuho. Trok u Beuraksa keudeh meugah nyan. Apa ke ini? Nyoe inoe ni ajo beuh aneuk, ha, pat pesantren ubé raya ka. Ha, ubé raya ka pesantren ka dua tingkat dungkan. Droe-droe payah jak keunoe, ya inong payah jak keunoe, ya agam payah jak keunoe. Nyoe kujak lé ukeue, peunoh ureueng bèk lé na rot tajak. Beupeunoh ureueng, beutrok keunoe ureueng, oh, beutrok keunoe ureueng. Aneuk, nyoe woe nyoe tamat sikula pajan nyoe? Buleuen lhèe. Nyoe buleuen lhèe tamat sikula, mè ngon wadoh sapo? Beutôi? Wadoh sapo, bèk limong. Limong pih ka mè yah-yah keuh. Wadoh sapo mè ngon. Bèk-bèk hana jak beuet lé, hanjeuet. Jak beuet, na raseuki na, kaya teungku. Bèk yo-yo. Pane jeuet yo jeuet keu teungku. Dumpeue na teungku, moto na, honda na, bajèe na, tilop na, kupiah na, taék kapai na. Boh. Oh. Acara teungku hana meucé ganteng that gégé droe keu ka jeuet. Ha. Jadi alhamdulillah, neubi lé Allah, ulama, kadang-kadang ulama nyan han teurimong jak saweue. Nabi nyan uroe nyoe ka, Nabi ka wafeuet uroe nyoe. Para sahabat ka wafeuet. Para tabi' ka wafeuet. para tabi'in ka wafeuet. Nyoe tinggailah ulama-ulama nyang na di sinoe di Aceh. Ramé mantong alhamdulillah ulama di Aceh, tapi ka han mungken tasaweue mandum. Abu Tumin jiôh paéh, Abu Paya Pasi pih jiôh, Abu Kuta Krueng jiôh, Abu Mudi pih jiôh. Nyoe sinoe aju droeneuh keurukoh nyoe pat bak Walid di sinoe neumeutumpang udeb aju. Ini adalah waréh Nabi. Ulama nyan waréh Nabi. Pat nyang na dayah lam gampông, i sinan neutreun malaikat uroe malam neujak saweue ahli gampông nyan. Trok u langét tujoh meucahaya di mana teumpat dibelajarkan ilmu agama. Gét bak dayah, gét bak rumoh, gét bak seumeujid, gét bak meulasah. Karena malaikat di ateueh hana deuh teumpat laén, nyang na deuh teumpat majlis ilmu. Nyoe peureulée untuk tajaga bersama. Meunyoe geuchik pih na inoe di gampông nyoe juga harus berpartisipasi penuh terhadap pesantren nyang na inoe. Nyoe alhamdulillah pesantren ka rayeuk, kecuali balai pengajian. Adak na geubantu lé gampông, bantu aju aneuk peue. Kadang na pembebasan lahan atau pembuatan yang perlu-perlu dibuatkan. Ya, silahkan bersama untuk demi cita-cita mulia. Hana lam udeb nyoe keucuali nyang tanikmati singoh uroe tawoe bak Allah adalah jariah nyang pernah tapeubuet i sinoe masa lam donya. Umu nyang neubi lé Allah hana teuntée pajan neucok pulang lé Tuhan. Seuhat nyang Allah peusinggah lam bak tuboh geutanyoe hana tujan watée Allah peucok pulang. Keuseumpatan nyang neubi lé Allah keupada geutanyoe uroe nyoe hana tatujan pajan Allah hôi balek seuhat nyan untuk woe bak sakét keumbali. Mata nyang seuhat neubi lé Allah uroe nyoe hana tatujan pajan rabon teuh, kareuna neusöm lé Allah bak seuhat nyan neusöm sakét. Pajan rabon teuh neubi lé Allah. Peureumeun seusama. Nyang na iéleumé bagi ngon iéleumé. Nyang hana iéleumé bagi ngon hareuta. Peugét agama ngon hareuta. Peugét agama ngon iéleumé. Tanyoe uroe nyoe kuat agama di Aceh. Kuat tauhid tanyoe di Aceh. Kuat akidah tanyoe ureuëng Aceh. Pakon? Kareuna nek tanyoe jameun ureuëng meuakidah 100% tolen. Chik tanyoe jameun ureuëng meutauhid. Chik tanyoe jameun ureuëng meuitikeuet 20. Makanya tanyoe uroe nyoe hana that mumang udeb di Aceh. Pakon? Kareuna ureuëng nyan ureuëng meutauhid. Geujaga agama Allah ngon iéleumé. Nyoe tugaih geutanyoe uroe nyoe. Ureuëng nyan ka tuha-tuha, nyoe tanyoe nyang muda-muda harus menjadi mentor terbaik, mentor tertajam dalam mempertahankan ahli sunnah wal jamaah. Keuseumpatan nyan hana le trok. Muda nyan hana teuntée. Nyang ka tuha ka meunyeusal. Nyang ka tuha kadang-kadang ka teuingat geuh meunyeusal lheueh geujak jok beuet lé mak tawai, kadang na meulapan boh dayah teuju uroe nyoe barô meunyeusal. Nyoe adoe-adoe lôn. Nyoe droe-droe nyoe nyang muda-muda sigohlom meunyeusal. Pikiran anda masih waras, keuseumpatan masih teubuka lebar, anggota tuboh hana sakét lom watée neuduek. Nyoe teuh tuha-tuha, nyang tuha-tuha pane lom nyoe, teuh tabeudôh mantong, teuh ka keurawat tabeudôh hai lé nyoe. Kadang-kadang teuh habéh beuratot dum tinggai ureuëng inong na, hana geuwoe. Kan hana geuwoe pula, ka sakét pha teuh, ka asam urat. Teuh taduek siat ka, teuh tabeudôh watée ma ka. Nyoe keuseumpatan Tuhan bi keupada geutanyoe muda mantong, beuet meutuwah. Kareuna droeneuh harapan agama. Bék teuingat keu mak u gampông, hana payah teuingat adék keu mak u gampông. Hana payah teuingat keu yah u gampông adék, nyang peunteng mak beuseuhat mantong, beupanyang umu geuh, beumudah raseuki geuh, tét-tét neuwoe na lé adék saboh ka jeuet. Hana payah teuingat keu mak adék. Nyang mak pih mita péng beuyakin, mak tanyoe cukup yakin bak mita péng, kadang droe geuh hana geupajoh. Nyoe contoh lagée mak ladôm daerah Sigli, geujak tupah. Lheueh jak tupah, ék moto Chevrolet lam keudeh bak binéh Padang Tiji jak tupah. Eungkoh teuh geuwoe 90 ribée. 85 geukeubah. 5 ribée geumeubloe ie ngon grah karab putôh rukueng geuh. Na kuteupue lôn teuh. Hék that geumita péng mak dayah, maka jih bék boh-boh watée inoe dayah ngon aneuk meutuwah. Bék cucu-cucu inoe dayah. Kupiah nyang na geucok. Bék saát ka boh lé kupiah, saát ka rhom lé silop keudeh cubong tikrek, tikrek. Tinggai donya tikrek, bukan tasok. Udeb bék meuroh. Hana deungoe? Kupiah lheueh rhot geucok. Luweue kolor lheueh gadée geucok. Hai cok lé luweue kolor gob. Geucok, bék lheueh adée kainan soe keuneuk jak tueng lom. Beurangkasoe tajok han itueng, harôh beuyakin, ya beuet. Harôh bèk meuroh that. Bèk meuroh that. Bajèe-bajèe geurhah beugöt. Bèk lheueh geusôk geupunyé-punyé geubloh-bloh inan pintoe ju. Manyak-manyak meuroh. Ha. Jadi sakét nyan hana teuntèe neubi lé Allah. Keuseumpatan nyan mata nyan mantong deuh ta-eu uroe nyoe, nyan uroe nyoe, cuba tabeurbuat. Kadang-kadang lam tabeurbuat nyan na rintangan, itulah makna hidup. Kadang-kadang lam tabeurbuat nyan kadang hana mulus seperti nyang tarencanakan. Lam tameukeuluwarga meunan, lam tameukat meunan, lam tabeurgaul meunan, lam taudép lam beurmasyarakat meunan, digunjing, dianggap sepele, dianggap remeh, dianggap tak mampu. Ya biarlah, yang penting tanyoe maju terus. Semangatmu adalah akan dibuktikan dengan hasil perjuanganmu. Uroe nyoe hana peue tadeungoe haba gob. Makna keuh hana peue tadeungoe haba gob, haba ureuëng luwa lagèe biasa, tanyoe harôh na fokus udép droe teuh. Tanyoe ureuëng inong pih, lam taudép nyoe hanjeuet peureumeun that gob, karena meunyoe peureumeun that gob han trok cita-cita droe teuh. Gob diudép lagèe hal gob, tanyoe taudép lagèe hal tanyoe. Lakoe gob diudép lagèe hal lakoe gob, lakoe tanyoe lagèe hal tanyoe. Bèk tapeucuntoh gob tapi lam udép. Aneuk até. Tanyoe lakoe dah hana péng, lakoe dah hana sikula panyang. Meulakèe bèk le-le that. Nyoe inoe taduek miseue pura-pura di Bangka Jaya. Inoe kota bacut. Pajoh bu cok roh lagèe na mantong, hana meucéh ayam geprek ari. Hana meucéh ayam tangkap ari. Hana meucéh ayam gadis ari. Hana meucéh dimsum ari. Lagèe-lagèe biasa mantong, tabismillah aju untuk mempertahankan hidup, maté teutu'ék hana iteubiet leubo teuka jeuet. Lagèe biasa aju mantong. Hana payah kreueh-kreueh that ari makanan. Hana payah kreueh-kreueh that ari meungui. Honda lagèe-lagèe biasa asai ka trok keudè ka jeuet mantong. Hei lakoe droen kalah Honda, jangankan peue laén nyang na si nungka sagai tok. Meulampu hana lé Honda lakoe droen. Lampu bagian boh bak ulèe, ha. Teuntèe. Tapike awak lheueh rusa peue, ha. Padahai lakoe droen. Hana kalah sila Honda mantong ladôm pané na. Sila Honda mantong ka payah balot plastik lagèe manyèt corona mandum. Bèk bulu leubo teuh geujak. Teuh ujeuen man ka bulu leubo keuh. Cit hana péng, ekonomi hana. Nyoe saba. Jadi Allah neubi keupada geutanyoe kadang-kadang atra-atra nyang hana teujalok. Nyoe sinoe nyang peureulèe tasaba. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, kiranya deungon tapré uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dayah nyang geutanyoe cintai nyoe menjadi dayah cikal bakal, menjadi dayah yang besar di Aceh Utara dan di Aceh suatu saat nanti. Beumenjadi dayah yang punya ma'had yang lebih mulia, yang lebih tinggi daripada ma'had uroe nyoe. Hana mustahil, hana. Dayah jameun-jameun lagèe nyoe cit awai. Dayah Mudi awai, dayah Kuta Krueng awai, lagèe nyoe cit awai. Nyoe bagaih cit maju, alhamdulillah. Mungkin bak ileumèe Allah untuk neupeurayeuk, tetapi beusunggoh-sunggoh untuk tapeurayeuk bersama. Simpatisan para dayah juga harus bekerja sama. Para guru-guru dayah juga harus lebih yakin. Niatkan, ikhlaskan diri untuk menjadi manusia yang beramal ikhlas. Tanyoe kira-kira han sanggob hai theun lé ulèe teuh, bèk tatanyong. Persoalan udép kadang-kadang peureulèe taiem, leubeh mulia taiem daripada tatanyong. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, kiranya penyampaian daripada ulôn tuan, yang inti daripada pembicaraan geutanyoe bandum bahwa beuet dan seumeubeuet. Nyan inti. Meunyoe beuet bak walét, meunyoe seumeubeuet juga disinoe bak walét, aneuk-aneuk lôn, nyang inong-inong tamah lom yue jak keunoe lom yue beuramé, nyang agam-agam juga mé ngon-ngon keunoe beuramé. Na deungoe? Ha, hanjeuet leumoh seumangat. Tiga go tete na lewat-lewat meurasa keudeh piôh bak lôn beuh. Peubuet keudeh. Dah deh. Oh, ya, deh. Hai, ka pajoh deh ubeut tapi, ya. Ha, dan agam-agam kadang-kadang na lewat keudeh u Meuraksa, piôh bak lôn di Gampông Meuraksa, Meureudu, Pidie Jaya. Lôn kadang kon kupiah nyoe kupakè. Kupiah biasa, hana turi lôn kadang. Na empok-empok neuhôi neutegur lôn, neubi saleuem lôn, "Assalamualaikum, Teungku Mamat. Lôn nyoe nyang di Bangka Jaya bak walét uroe nyan. Neupeutaba kupi keu lôn nyang likot, biarpun lheueh neupeutaba lôn bayeue." Umi-umi lagèe nyan cit, kadang-kadang na intat-intat linto keudéh u Meureudu mi bah. Na intat linto kadang u Meureudu ataupun na saweue ureueng sakét kadang u Meuraksa, neupiôh bak lôn mi bah. Oh, gampông Meuraksa, na kujok adèe-adèe sapo-sapo. Ha, meunan. Lheueh kujok adèe keu droen saboh 25 ribèe, seudeukah péng keu 50. Meunan. Teupeugah droe nanti lôn Teungku Mamat nyoe, nyang bak dayah Walid, wak Walid Jala ureueng di Teubangka Jaya. Pat na duek cupo ureueng na gayue tenda nyang teungah ngak nyan. Oh, ka, ka. Di alhamdulillah, terima kasih banyak di atas silaturahmi. Kira-kira na nyang bermanfaat, lakèe meu'ah beureuhé Walid. Nyang kira-kira nyang bermanfaat, ya, inti jih daripada geutanyoe bandum adalah beuet seumeubeuet harapan agama. Harapan Nabi, harapan ulama-ulama na bak geutanyoe nyang muda-muda uroe nyoe. Na deungoe? Kiranya nyang na manfaat ini hanya bersumber dari Allah, nyang hana manfaat atau gasa atau nyang tidak berkenan ini hanyalah keterbatasan nyang ulôn tuan miliki.